Сайре дика хийла шун, хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да, эфире студе я Мержой Фарида. Тахан тха выпуске. Мехка даь-инспекци МагӀалбика районе хьалъеш латтача массех социальни лоархӀамерча объекташка хьожаш хилар республика кулгалхо. Еррига Россе санна математиках цаӀ йола паччахьалкхен экзамен дӀалуш ба вай республикера выпускникаш. Республика 24 шу дузара хетаяь Къилбаседа Кавказ регионашта юкъера хоккейни яхьаш дӀаяхьар вай мехкарча Шан двореце. Лохерча Чилкхера керда библиотеке, Дулквар маьждиге, иштта школе, берий беши хьалъяра балхаш мишта долх тохкаш инспекционни болх дӀабихьар мехкдас Евкуров Юнус-Бека. Цул совгӀа республика кулгалхо ваха хилар энерги лораяра лампаш арахецаш хургйола завод хьалъялар хилча метте. Социальни лоархӀамерча объекташка массех кхоачам боацар гучадаьлар. Ма-дарра дувц тха корреспондента Каринаькъан Фатимас. Так, что у нас? Как? Это мастерские. Россетешкара совгӀата керда кхо дешара корпус хьайийлларгья Къилбаседа доагара энергетически колледжа студенташта лаьрхӀа. Карарча хана укхаза дешара кечам Ӏалашбеш латт. Цхьан корпуса чу лакхерча этажашта хӀама тегара говзанчаш хургба, хӀаьта хьалхарча этажашта токарни цех Ӏойилла лаьрхӀа. Евкуранаькъан Юнус-Бека шийна хетар аьлар кердача корпусашкара ма хулла дика пайда эца аьттув хургболаш. Республика кулгалхочо яхачох, царех цаӀ Москверча технически лакхерча дешара заведене филиал хила тарлу. Вот здесь мы можем открыть филиал Губкина нефти и газа. Губкина. Да. А они подходят, Юнус-Бек Мухтарович, по специальности, а у них же специальности. Там нефтяная электротехника, машиностроительство. То есть первое уже хьайола возможности, потому что новое помещение, новое оборудование. Ну, вообще, мысль мала юханца. Так. Вот из него сейчас филиал или Губкина институт делать, какого-то технического вуза страны делать здесь филиал. Иштта Евкуранаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар студенташ гӀишлон балхашта дакъа лацар. Укх майда тӀа Ӏаламате йоккха практика хургья кагирхошта. Бакъда цу даькъ тӀа йоккха терко е еза кхерамзлен бокъонашта. Моттигерча бахархой культурни вахаре доккха совгӀат хилар культуран цӀен юхе библиотека хьаелар а. Ер гӀишло бюджетера доацаш рузкъа хьалъеш я. Книжкай цӀено районе массехк юртача бахархой хьашташ кхоачашдергда. Укх библиотеках Ӏаламате боккха хилар кхувш йоагӀаш тӀехьен, хӀана аьлча книжка кхетамга бода никъ ба. Из болх хьабаьча чӀоагӀа дика хет Ӏаламат а. Эшаш яр. ХӀана аьлча, дий хьона, дешаш ба мишта хьаькъал дий хьона. Хьажа-баьхка бераш дале а, боккхий бале а, исторически книжкаш дале а, деша а, моттиге а, наха тара хилча хоза ма хетий. Евкуранаькъан Юнус-Бека хьажар дешара заллагеи книжкашкеи, иштта мехкдаь къамаьл хилар абоненташца. Республика кулгалхочо баркал аьлар ер гӀишло хьалъеш дакъа лаьцача инвестора, иштта даькъала бийцар сотрудникай болх. Просторно, хорошо, удобно. А вот вообще приходит учиться, нет? Читать? Не, вообще, надо придумать такое, вообще надо придумать, чтобы ходили учить, читать. ХӀаьта СоагӀапча кердача дешара шера ший наӀараш хьаелларгья 500 совгӀа бера лаьрхӀача школа. Укхаза чура балхаш дӀадоладаьд. Вот этот объект тебе экзамен. Иштта йоккхача Ачалкхе хьалъеш латт 220 бера лаьрхӀа берий фусам. Мехкдаь раьза хиланзар къахьегамхой гӀишлон балха, говзанчаш тӀехьабусаш хиларал совгӀа дукха гӀалаташ да укхаза. Укх объекте гуш да хьахьожадаь рузкъа доагӀача боараме дӀадохийташ доацарг, болх сиха дӀа ца бодарг а. Карарча хана объекте тхов туллаш латт, цул тӀехьагӀа чура балхаш дергда говзанчаш. Общественный совет йоагӀа. Ну, тахан аз бийха бар, хӀама дӀабаьха бар. ХӀама дӀабаьха бар, амма общественный совет должен быть стоять. Кто контролирует строительство? Цунна, сона, массанега вариант йоагӀа, хьаяхар йоагӀа. МагӀалбике мехкда ваха хилар энерги лораяра лампаш арахецаш хургйолча завод хьалъе лерхӀача метте. Предприяте арахецаргья 3000 светильники, 4000 филаментни лампи. Цул совгӀа укхаза хьаергья йоккхача, зӀамигача мощности оптически модулаш. Плановая укатка у нас с По графику. По графику, хӀанз Минпромторга совещание. Сентябрь месяц, хӀанз СМР закончить на сентября месяце. Мы монтаж оборудования у нас минимум 2-3 месяца должен продолжаться. Инспекционни болх чакхбоалаш мехкда ваха хилар Долакха маьждиг хьалдеш латтача метте. Карарча хана шоллагӀча этажа тӀа аьшка-бетонни заливка еш латт. Цокольный этаж ма ярий вай тӀагӀар еш. ХӀинца первый этаж. Железобетонной конструкции. Яьлла вай селон последний чу ветта. Чакхъяьлла вай, хӀинца второй этаж хьалйотт ойла ю вай. Яр первый этаж вай? Да, яр первый этаж. Яр цокольный я, яр первый, я второй этаж и купол. Да, и купол. Евкурнаькъан Юнус-Бека къамаьл хилар моттигерча бахархошца, иштта из хьажар эскизашка, белгалдаьккхар гонахьара доазув шерде деза аьнна. ТӀаккха хӀара йолийна йолаш йола гӀишло Дала мукъалахь, дий хьона, Бусалба нахана пайде хьахар ю ер. Иманца вай дувзаш кхуьур бу. ТӀаккха хӀара бусалба наьха тӀай ду шун ер, дий? ТӀай. ДӀога дог ма дий, кхузахьа тӀай ду хӀара. ДӀа а доьлхуш, схьа а доьлхуш, Дала мукъалахь бусалба а долуш, даха хьовсур ду-кх вай, Дала аьтту бойла де. Республика кулгалхочо дакъа лаца лаьрхӀар Даьла раьза хургволча гӀулакхе. Дола коарча бахархоша дош делар цу маьждига купол ше оттаергья аьнна. Каринаькъан Фатима, Гаьгенаькъан Хьусен, Хоанов Юсуп, Парчнаькъан Ахьмад, «Керда хоамаш». Бусалба нах лерхӀамца тӀаэцаш бола мархий бутт дӀаболабеннаб. Ӏаламнаха яхачох, йоах, укх езача хана хӀама ца дарал совгӀа, дуккхача хӀаман терко е езаш ва хӀара бусалба саг. Даьла духьа цӀена Ӏамал е ловш волчо терко тӀаоза еза куцаш дувцаш я тха аргӀанара сюжет. Мархий бетта кхаь хӀаман камаьршо еш хила беза бусалба нах: дега гӀозалаи, воча хӀамах лоравалараи, Ӏибадат совдаккхараи. Рамадан бетта мах баь саг варгвац, кхоабаш дола марха дизза хургдолаш деча хӀаманеи леладеча гӀулакхацеи уйла яр хӀаране декхар да. Укх безача бетта даьча къиношта ӀацӀенлу оал, цул совгӀа укх хана АллахӀ раьза хул ший лаьшта. Дукха делахь, йоах, укх бетта чухь. Укхунна чудоагӀаш дола хӀамаш да дӀадагадеш. والصلاة, пайхамара салот дехар дукха делахь, والاستغفار, хьайна Даьлагара гешт дар дехар дукха делахь, والصدقة, сагӀа далар дукха делахь. ТӀаккха. وفي الحديث, пайхамара хьадис чу денад тхона, йоах, пайхамара аьннад тхона: ذاكر الله في رمضان, укх маьрхӀа бетта чухь Даьла хьехавеш вола саг, مغفورا له, шийна гешт деш ва хьона, аьннад пайхамара. ЦаӀ тодадар, тӀабаха даьлча. Даьла хьоахавар да салам. Рамадан бетта дукха хозленаш я, царех цаӀ марха кхоабаш волчун дика оамал совъялар йолаш. Масала, еза ха хьатӀакхаччалца дукхача наха юкъера довнаши цатоамаши дӀадоагӀа. Иштта боккха маьл болаш да бусалба нах шоайла къинтӀера бовлара. Халкъа юкъе тахан, дий хьона, из адам дерри, уж пхьенаш дитари, дукха доландаь, из адама юкъе маьрша дендаь, хӀанз вай хьаькъало доккха лархӀац. Ну, Дала бусалба ваьча сага, укх сигален лаьттан юкъе цул доккха хӀама дац. Бусалба ваьча сага. Пхьабатар дий. Ший Даьлах дӀахьарча вола саг ва из, дӀахьарча вола саг. ЦӀий дуташ вола саг. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام, бусалба сага цӀий Ӏодоттадац хьона, лацалаш из вусе а. Кхыча наьхагара лергвац хьона из. Ший нанас даьна Ӏоваьча дийнахьа мо къинош цӀендар мара. Марха кхабаро саг унахцӀено тоаю, цунах вай пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьадис да. 11 бетта кӀаьдъеннача сага маьженаш салоӀаш хул. Рамадан бутт дӀабаларца кердераш санна болх бе йолалу уж. Пост нельзя держать людям с заболеваниями, ну, с такими заболеваниями, как сахарный диабет, гастрит, язвенная болезнь желудка. Значит, по состоянию здоровья, значит, они не могут держать пост, так как они должны, ну, принимать, значит, лекарственные средства и должны их частыми порциями, ну, кушать часто. Рамадан бетта моллагӀча дикача хӀаман бусалба сага 700 дукхаза маьл хул. Иштта дог раьза долаш деннача сагӀанна заката луш бола маьл язбу. Базар тӀа массаза хулачул дукхагӀа адам да тахан. Эшаш бола кхача эцаш мархий бетта кийчо еш ба нах. Эггара чӀоагӀа хоатташ а, дӀаэцаш а жувр ба. ХӀана аьлча из дегӀа пайдане хиларал совгӀа кера атта ба. ХӀаьта жувр дикал йовза аьттув ба цун хьажага хьежжа. Люди для сытности, чтобы целый день держать уразу хорошо, в хорошем состоянии физическом, они стараются покупать этот жур, или, как её называют, кукурузную муку, так как она очень сытная, во-первых, и, во-вторых, из неё можно готовить любое блюдо. Марха кхабар эггара езагӀа йола укх дунен тӀа, бакъча дунен тӀа накъаяргйола Ӏамал хилара тара республика бахархой берригаш бусалба нах санна Рамадан беттага сатессадар. Бутт къовлабелча марха даста ха хул. Из хурмаца дастар суннат да оал. Рамадан бетта марха къечо а, ваьхийчо а, паччахьа а массане кхоаб. ЦаӀ цхьаннех толашагӀа е эсалагӀа ца хилар белгало я из. Каринаькъан Фатима, ТӀумнаькъан Светлана, Кусинаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». Инспекци еш Евкурнаькъан Юнус-Бека къаьстта терко йир Наьсарен Лохера Курп Терек яхача наькъа. Реконструкци яр дешаш. Цу хьакъехьа цун къамаьл хилар Ингушавтодор кулгалхочунца Къоригнаькъан Мусайцеи, района администраце кулгалхочунца ЦӀечой Адамацеи. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар наькъа тӀара цхьацца халонаш хилара нахагара дукха латкъамаш хул аьнна. Мехкдас яхачох, наькъаш тӀара гӀишлон балхашта Ӏаламате йоккха терко е еза, хӀана аьлча дукха ха йоацаш Ӏобиллача асфальта тӀа къоагаш доахк. ХӀаьта цу кхоачам боацара бахьан кхыдар да, аьлар Къоригнаькъан Мусас. Цхьацца йолча моттигашка лаьтта ӀотоӀаш хул. Цун масал деш да Лохерча кхера Ӏоаравоалача булаш латта никъ. Ингушавтодор кулгалхочо яхачох, никъ кердача категорех Ӏобилла беза. Мехкдас масех амар далар МагӀалбике бодача наькъа реконструкци яра. И вот эту дорогу мы сделаем по этой технологии, попробовали, потому что грунты слабые. Малгобек, почему тут начали? И всю жизнь вот этот Малгобек наш ведёт, грунт сжимается. А тут я, Халачево, я думаю, вот проблему уберём с Малгобекским районом. Да, продумайте, посмотрите. Математиках йола профильни экзамен дӀалуш хилар тахан дешархой. Заданеш кхоачашде царна белгалдаьккхадар кхо сахьат. Ховш ма хиллара, Ӏаьржа ручки, паспорти мара хила бокъо яцар выпускникашка. Цул совгӀа калькуляторашкара пайда эца бокъо елар царна. ХӀаьта из болх бокъонца дӀагӀо болаш массаза санна тӀахьожам беш яр лаьрхӀа вӀашагӀъелла комиссе. Экзамен чаккхе пхи ди даьлча ховш хургья. Пхьугой Мадинас дувц дӀахо. Экзамен дӀаяхьара пункте выпускникаш тӀаэцаш организатораш а юкъарлен тӀахьожамхой ба. Экзамен дӀалучарга бокъо йоацаш хӀама яхьажар духьа укхаза аьшкан рамка оттаяьй. Цул тӀехьагӀа выпускникаш телефони кхыйола хӀамай тохкаш металлодетектора чакхбоагӀа. Видеокамераш йолаш берригача технически кхоачам болх мишта бу хьалххе тахкад. ХӀаьта аудиторешка верриг 28 организатор ва. Дешара бӀаьшта шера кийчо яьй цар цаӀ йола паччахьалкхен экзамен дӀаяхьара. Организатораш шоай соответствующие курсаш проходить яьй, царца цхьана болх баьб сотрудники ИПК, сотрудники Министерства образования, шоай соответствующие курсаш пройти даьд цар. Цар шоай через компьютер, через онлайн-связь, через технику цар курсаш хиннай, шоай через логин, пароль определённый шоай проходить еш, шоай тестирование яьй цар, онлайн-тестирование оал цох. ХӀара аудитори чу шишша организатор ва, царех цхьаккха вац математикаца бувзам болаш. Цудухьа безам хуле а цар аьттув бац выпускникашта новкъостал де. Организаторий керте декхар да хӀара аудитори чура лостамга хьажар а, выпускникашта инструктаж ешар а. Бераш аудитори хьачудаьхкачул тӀехьагӀа цунгара паспорт хьаийце, из спискашца цхьана хьажа-хьаже, уж нийсде хьаже, ший-ший метте бер Ӏохоаду. Бер Ӏохоадечул тӀехьагӀа инструкци еш. Цар экзамена фу де деза, фу де мегаргдац. ТӀаккха бланкаш заполнить ю. Экзамен дӀаяхьара укх пункте 175 выпускник ва, хӀаране ший-ший моттиг дӀалоац. Царга Ӏаьржа ручки, паспорти мара дац, цул совгӀа калькуляторашкара пайда эца бокъо луц царна. Иштта черновикаш а организатораша хьалу. Камерашта хьалхашка экзамен дӀалучар сагот ду, цудухьа дукха ба масех дош вӀашагӀтоха ца могараш а. Дополнительно ухаживать цига, тха школе Ӏомадаьр заданеш повторить даьд. Цхьаннера сагот ду, шоллагӀбараш шоай экзамен дӀаяла аьттув баьргхилар дог тийшаб. ЦаӀ йола паччахьалкхен экзамен йолаяла дагахилалехь цар соцам баьб шоай мел хила безам ба. Сагнаькъан Танзила масала ший мел хургья уйла йолаялар хьалхарча классашка ягӀача хана. Ший вахар дукха йола ха дикача гӀулакха йоае лаьрхӀад цо. Я хочу поступить на логопеда в Ярославль. Почему? Потому что в наше время в нашей республике очень много детей с дефектом речи. И они выезжают за пределы, поскольку в нашей республике не имеется логопеда. А также это, поскольку у нас нет логопедов, да, это является очень стоящей профессией, и потому я выбрала именно эту профессию. Хургбола абитуриенташ шоай экзамена уйла еш болча юкъа ара царга хьежаш дай-ноаной латт, шоай дезала кӀезига садовш бац уж. Даьшта-ноаношта юкъе таханара цаӀ йола паччахьалкхен экзамен хьалхара йоацараш дукха ба. ТӀуннаькъан Индира итогови йола аттестаци дӀалуш кхоалагӀа бер да. Ва из экзамен дӀалургхилара дог тийшае ший йоха кхалсаго, хӀана аьлча цо цунах кийчо еш Ӏаламате дукха яьккхай. Конечно, мы волнуемся, не только я, я думаю, все родители волнуются. Конечно, дети готовились, но мы не знаем, какой будет результат, но надеемся на положительный результат. Хочу пожелать всем детям удачи, чтобы путёвка в жизнь, которую они для себя выбрали, чтобы всё у них сложилось хорошо в жизни. Дала аьттув боаккхалба цар массане. ХӀаьта выпускникаши дай-ноаной экзамена уйла еш латтача юкъа кеммаш дӀа-хьа яла ха хьатӀакхаьчар. 10 сахьат даьлча организатораш юкъарлен тӀахьожамхой болаш заданеш хьаделладу цар. Итогови аттестаци чаккхе ховргда пхи ди даьлча. Пхьугой Мадина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Укх аьхке вай республике салаӀа аьттув хургба 17 000 берий. Цу гӀулакха хьайийллай 62 пришкольни, кхо стационарни лагераш: «Аьрзи», «Комарово», «Нефтяники». ХӀаьта Наьсарерча «Бригантина» яхача лагере ший болх дӀаболабаьб хьалхарча смене. Цига хиннача тха корреспондентага да дош. Солнце, воздух и вода — наши лучшие друзья. Малх цӀи йола отряд речевка ешаш я бераш, уж мугӀараш дагахьа ха декхар леладу, хӀана аьлча хӀаравар отряда доакъашхо ва. Гаьгенаькъан Даяна укх пришкольни лагере хьаух шоллагӀа шу да, йиӀиг Элдаргӏали тӀа яхаш дешаш я. Дале а салаӀара каникулаш дошлакъеш лагере дӀаяхьа соцам бир цо. Цун безам хилар ший къаьнарш доттагӀашца вӀашагӀкхета. Цул совгӀа Даяна дуккхача моттигашка салоӀаш хиннай. Ер лагерь хоза хет сона, дукха подружкаш я са укхаза, укхаза хоза да, цу подружкашца Бургаца ловз цо. ХӀаьта Хамхой Тамареи укх школа дешархоеи йиъиг йиълагӀча классе дӀачуяьннай. ХӀара аьхки ший классерча берашца Тамара раьза йолаш салоӀаш хул укх лагере. Хьамсара школа бӀарга ца гуш саготдаларга кхераш хила езаш я из. Стихотворенеш Ӏомаю, песнеш Ӏомаю, дӀа а ювц оаха цунга. Воспитателаша дика хьож тхога, дика наьха хӀама юа тхога. Йиъигаш шоай гӀулакхаш деш йоахкача юкъа кӀаьнкаш шашках ловзаш ба. Истола гонахьа гулбеннаб дукха кӀаьнкаш, уж тӀахьожаш ба ер битва мишта чакхйоал. Баголнаькъан Хизар ший соперника котало дӀаелла лаьрхӀа вац. Со совгӀа саг нормально ловз, дика ловз, котвала гӀерташ вай, эшаргвац. Укхаза хӀара бера ший дага гарга дола ловзар корадаьд. ДогӀа делхача хана бераш кабинеташкара арадаллалца. Цхьабараш пазлаш гулъеш ба, шоллагӀбараш цӀагӀа санна кӀувса тӀа Ӏохайша мультфильмашка хьожаш багӀа. Укх шера «Бригантине» 200 бер да, уж дӀадахача шера хинначарел массехк дукхагӀа да. Атта хургдолаш отрядах бийкъаб уж, хӀаранеча 50 саг волаш. Массехк хулаш долча ловзарал совгӀа кердараш дагадохийта хьож воспитателаша. Укхаза берий салаӀара мел эша кхоачам болаш ба. Помещенеш, кабинеташ хьаяьй оаха, как бы игровые комнаты хьаяьй оаха царех. Зал я тха цу чу, телевизор, что, хьажа моттиг, читальный зал яьй оаха цига, деша безам болчар, багӀа безам болчар. А догӀа делхаш хӀама хилча, цу зале, спортзале шоай помещени ма хулий са бераш, а иштта хоза погода йолча хана ара хьада тхо. Пришкольни лагере салаӀа аьттув ба укхазарча дешархой санна кхыча гӀалашкара хьадаьхкача берий а. Цар шоай болх дӀаболабу 1-гӀча июне, хӀаьта ший бер дӀаязде ца кхийначар кхы а ха я. Берашта хьада дезар, из каьхат да больницера. Хила езаш я прививкаш яь да, могаш дац, могаш доацаш дац, могаш да, бер хила йиш йолаш да берашта юкъе аьнна. Из каьхат хила деза, свидетельство о рождении хила деза шийцани и, соответственно, цу дас-нанас язъяь заявлени хила еза, бер дӀаэца тха аьнна. Берий салаӀар доагӀача боараме хургдолаш воспитательницаш тӀахьожаш лорий йижарий, психологаши ба. Иштта йоккха терко ю лагере кхаччалца кхувш доагӀача берашта унахцӀенъи цӀенъи пайдане кхача эш, цул совгӀа цох мел эша витаминаш яхка еза. ЙоккхагӀа йола повар Дзорнаькъан Хачата столови болх бу дукха ха я кхалсаг. Ахкан ханара меню хьалхе оттаяьй, из дешара министерствера хьаяйтай. Тахан обед тха оаха дӀакийчъяь езар суп гороховый я, первый яр, а второй яр тефтели я на гречке. Гарнир у неё гречка с подливом идёт. И компот. Полдник у нас идёт бананы. Эггара керттера берашта чам болаш хоза яа хӀама дӀаяларгда. Эггара. Цар хӀама диа баьлча хоза баркал аьле, сагӀа хилда аьле дӀаболх бераш. ЗӀамига бераш ма дий уж, вай ма дий уж бераш. Делкъа хана малх арахьажар бераш гӀаддаха арадаьлар, цхьабараш бургуца ловз, шоллагӀбараш бомбинтона. Ер смена кхаь кӀира хургья, цудухьа бераш шортта ха я салаӀа а, шоле бовза а. Укх аьхки вай республике 62 пришкольни лагерь хьаелларгья, кхоъ стационарни: Аьрзи, Комарови, Нефтяники. СалаӀа аьттув хургба 70 эзар берий. Мержой Фарида, Котнаькъан Марина, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Вай республика 24 шу дизара хетаяь хоккейх йола матч дӀайихьар Наьсарерча Шан-Арене. Цига дакъа лоацаш хилар Къилбаседа Кавказерча 20 регионера хоккеисташ. Ловзар дукхагӀча даькъе доттагӀа хинна дале а, хӀара тоба кхоттало яккха ловш яр. Укх сезона тӀехьарча турнирах дувц Хамхой Тамерлан. Ловзархой шоай гӀирс тӀабух кийчлуш ба. Укхаза Къарши-Балкхарой мохкий, хӀирий республикай ледовый майда дай бола вай республикера хоккеисташ а ба. Турнир хетаяьй вай мехка 24 шу дизара. ХӀаьта матч дукхагӀча даькъе доттагӀа хургья, цудухьа доакъашхой кхо совгӀата моттиг я. Данный турнир приурочен к Дню республики, 24-летию. Мы говорили о создании такого турнира ещё 8 мая, перед Днём Победы мы организовали турнир. Приезжали команды с Кабардино-Балкарии, с Грозного, с Чеченской Республики. И тогда было принято решение, что вот 4 числа июня провести здесь соревнования по хоккею вот между нашими республиками. ХӀара яр 20 минута йолаш кхо период я, цу юкъа ши тӀа балл бокъо йолаш 10 саг мара вац судхой боацаш. Эггара хьалха ловзаш я вай республикерии хӀирий мехкарий тоабаш. Юххьанца котало хьаьшаш кер бакъда дукха ха ялалехь гӀалгӀай ловзархоша массех шайбаца жоп делар. Для нашей команды пока успешно. Мы ведём 4:1. Удача улыбнулась мне, я сделал хет-трик. Случайные такие голы залетели. Но посвящён это День нашей республики. Мы решили устроить товарищеский матч. Вот ночная лига, решили мы вот так отметить наш праздник. ШоллагӀча периоде хӀирий тоабано дика уйла ю ловзара, цунца цхьана цар аьттув боал счёт вайчунна хьагаргайоалае. Карарча хана котало яккхара цхьоалагӀча моттига юкъе цхьа шайба мара яц. Привыкли вроде бы к началу игры, всё нормально было. Забили гол первый. Потом, видимо, чересчур в себя поверили, расслабились, встали. И быстренько пропустили четыре гола ответных. Потом пришлось собраться, ну, пока что догнали, вот закончился второй период. 4:4, ничья, дальше посмотрим. Трибунашта тахан дукха болельщикаш бац, дале а укхаза яхьаш йолхарг ховш дар. ХӀара шайба цӀогӀарча детташ хьалоаца болельщикаш. Царех цхьаццабараш тахан шоай шан двореце кхоачаргма бий аьнна дагадоаллаш хиннабац. Царех я Омскера Багаева Ирина. Приехала в гости в Ингушетию. У вас праздник. Пригласили посмотреть на игру. Вот. Очень нравится. Но ингуши, по-моему, лучше играют, активнее. Ийшача тоабано аргӀанара матч дӀахьу къарши-балкхарой мехкарча ловзархошца. Ну, хоккей всегда всерьёз, даже когда это игра. Несмотря на то, что это товарищеская, и на скамейке наших соперников сидят наши друзья, это будет всерьёз. Мы болели, честно говоря, за наших друзей, за Ингушетию. Они просто, я думаю, что это было какой-то эмоциональный всплеск, и они немного на эмоциях сыграли, поэтому отпустили оборону, когда начали выигрывать. Хотя потенциал у них, конечно, больше. Судхочо ловзар дӀадоладалара белгалъю, хоккеисташ юхьанца санна кадай бац, гуш да уж кӀаьдбеннарг. 3-2 счёт йолаш вай тоабано котало дӀаелар Нальчикерча тоабан. Бакъда цу гӀалгӀай болельщикаша дог дохаданзар. Цар дика кхетаду вай республикера хоккей школа хьайийлла дукха ха йоацилга. Даь-воша ва со тахан ловзаш, вратарь ва из укхаза. Цун болеть дергдолаш, кхы боккхий кегий нах ба цу чу ловзаш. Оздой Аьла, Цхьорой Билан, царна болеть дергдолаш. Со сай любитель вар даже хоккей ловза. Дукха вӀаштӀехьа цхьа мара де тренер хилара вӀаштӀехьа ца доагӀар ва со ма. Котбаьннараш сийлен грамоташцеи кубкашцеи белгалбаьккхар, хӀаьта турнир я сезон дӀакъайлар. Тешало укх двореце кхы а дукха чемпионаш хургхилар. Вай кхувш йоагӀача хоккеистий кердача тӀехьен тешаш я еррига республика. Хамхой Тамерлан, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Цу тӀа керда хоамаш чакхдоал. ЛадувгӀарах баркал хилда шоана, бийса даьлла хийла.